Heddiw fyddai'n dechrau ar gyfer y Prentisiaid gyda Dyma yn y castio. Fyddai'n dechrau Prentisiaid camera efo'r BBC. Dwi'n production secretary / runner am Wales & Co. Dwi'n teimlo'n nerfus am heddiw cos o'n i'n gwybod beth disgwyl, ond ar yr un adag dwi'n edrych ymlaen i fynd i fewn i'r swydd. Rydw i'n edrych ymlaen am dechrau'r swydd a dwi'n hapus iawn wedi cael ei dewis am y Prentisiaid. Dwi'n teimlo'n nerfus oherwydd dydw i ddim yn siŵr beth mae'n rhaid i fi wneud a mae lawer o pobl eraill yn wneud pethau gwahanol. Ond hefyd dwi'n teimlo'n excited oherwydd mae'n rhywbeth newydd a rhywbeth newydd i ddysgu. Step mowr i fi yn dod o'r gogledd, ond ar yr un ffordd hefyd dwi'n edrych ymlaen cos mae'n dinas mowr mewn prif ddinas Cymru, so i gael dweud bod fi'n gweithio yna, mae'n rhywbeth i really dangos allan.